皆さんおはようございます。今日はですね、エチオピアのハイレマリアム、デサレン、外務大臣、をここにお迎えして、さまざまなアフリカ情勢等についてお聞きしようと思います。お手元にすでに、大臣の略歴は言っていると思います。簡単に申し上げますと、もともと大学の先生、フィンランドや米国で勉強されて、大学にお勤めになってあと、95年から連邦議員、そして現在の、副大臣兼外務大臣の職には2010年10月1年前ですね、にお就きになられています。本日は、大臣からもちろんエチオピアと、一番大事なエチオピアと日本の関係についてお聞きしますが、それと同時に最近の南スーダンの情勢や、それからソマリア、皆さん関心あるソマリアの情勢、それからエチオピア経済は好調だということですが、その辺についてもご質問が出ればお話を聞けると思います。どうぞ。Good morning, ladies and gentlemen. We have His Excellency Mr. Hailemariam Desalegn from Ethiopia, Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs. Today we will learn about the update of the African circumstances. Please find the background CV of His Excellency in your handout. He has studied himself in the United States, in Finland, amongst other areas. He has also taught in university. He became the member of the parliament in 1995 and took his current position as of October 2010, meaning almost about 1 year ago. Of course, today's focus will be on the bilateral relationship between our countries. Plus, we would like to know about the South Sudan situations, Somalia, where we are deeply interested in. We have heard that the Ethiopian economy is growing rapidly, and if there are any questions, possibly we would like to hear about the economic circumstance as well. 最初にじゃあ大臣の方からですね、通訳を入れて30分ほど、英語では15分ぐらいになりますが、お聞きして、その後質疑応答に入りたいと思います。それでは大臣、お願いいたします。We would like to ask Your Excellency for your initial remarks for about 20 to 30 minutes, including the translation, which means in effect your message might be about 15 minutes or so. And then after that, we would like to take questions from the floor. Thank you very much, Excellencies. First of all, I would like to thank you for giving me this opportunity to explain some of the pertinent issue in my country, relationship with Japan, and also the regional matters of your concern. このような機会をいただきましてありがとうございます。ご紹介ありがとうございました。まず、我が国の状況について、また日本との間の2カ国の関係について、皆さんが関心をお持ちの地域、アフリカの話をいたします。As been introduced, my country, Ethiopia, is the second largest populous country in Africa, and our economy is growing very fast. And you know that from the international media, that Ethiopia is one of the 3 fastest growing economies in the world. エチオピアについてはアフリカの中で第2に人口が多い国です。今まさにご紹介いただきましたように経済成長も非常に速い速度で伸びておりまして、国際的な報道でもご承知かもしれませんが、成長速度という意味ではトップ3のうちの1カ国に入っています。Addis Ababa, the capital of Ethiopia, is also the political capital of Africa, where the AU and the UNACA is located, and one of the fast-growing cities in Africa. 我が国の首都はアディスアベバです。しかし、我が国だけの首都ではありません。政治的にアフリカの首都とも言えるのがアディスアベバです。例えば、AU とか国連のアフリカ委員会なども拠点をここにしておりまして、都市という意味でも最も急成長しているのがアディスアベバです。Ethiopia is one of the islands of stability in the Horn of Africa. It's a peaceful and stable country for anyone who wants to do business and investment. アフリカの角にある我が国ですが、安定の孤島といいましょうか、安定の島とも言えるところです。どなたでも事業を行いたい、あるいは投資をなさりたいのであれば、平和で安定であることを安心して来ていただけます。Our economy is based on mainly on agriculture, and the engine of growth is agriculture.
but the coming 5 years, our plan is to lay down a basis for industrial leadership in our economy. 今現在、成長の原動力は農業で、主に農業立国です。しかし、これから新しい5カ年経済計画を立てておりまして、これから鉱工業部門でもリーダーシップを取るべく土台を築いていく予定です。We are now launching a growth and transformation plan, which we started last year, continues for the coming 5 years, and now I came to Japan in order to talk about our GTP, Growth and Transformation Plan, where the Japanese government has a stake in this plan, because we want to have a technology transfer from Japan, which is very important for our growth, since we are transforming into industrial sector. And we have a Kaizen movement and a Kaizen Institute established in my country. We want to have quality production and productivity increment, and therefore we need to build our capacity through the support of Japanese government. 2010年、昨年から始めました5カ年計画です。略して GDP 成長変換計画と呼んでおります。今回来日しましたのはこの5カ年計画 GDP に関しまして、日本の国益も関わっているところがあると思いますので、ご支援のお願いに参りました。我が国の成長のためには日本からの技術移転をいただくことが極めて重要です。なぜならば農業立国からこれから工業化を全面的に推進したいと思っているためで、日本には産業政策の支援で改善プロジェクトを実施していただいています。品質管理を強化し、生産性を高める、そのような意味での能力醸成、キャパシティビルディングが必要で、ここで日本の支援が必要です。My country is playing a major role in regional peace and stability. It is by itself a peaceful and a stable country, but also works very hard for the regional peace and stability. And therefore, the issue of Somalia and Sudan comes along with our major role we play in peace and security development in Africa. 我が国単独でももともと大変平和で安定的な国家ではあるんですが、その上で地域全体の平和と安定についても重大な役割を果たしていると自負しております。地域のためを強く意識しておりまして、そのためにアフリカの地域全体の安定、平和、治安のためにもソマリアあるいはスーダン南部においても重要な役割を果たしています。As far as the bilateral issues concerned, we focus on infrastructure development because for any investment, infrastructure is very important. The telecom, power, roads, railways, all these infrastructure are very important for economic development and economic prosperity. Therefore, we need financing of these projects, and we need also the support of the Japanese government in this regard. 2カ国の関係で重視したいのはインフラ開発における関係の強化です。どのような分野で投資をするにしてもインフラがないと始まりません。通信、電力、鉄道、道路などなど、このような大型プロジェクトに大金、資金が必要となっていますので、この分野でも日本政府の支援を期待しています。Our philosophy is that aid is not a solution for Africa. What's important for Africa is trade and investment. So we feel that we need trade and investment enhanced from Japan and a mutual cooperation in terms of exchange of trade, enhancing of trade and investment. 我が国の理念といたしまして、援助はアフリカの解決策にならないと思っています。重要なのは貿易と投資、しかも相互にそれを行い、相互のために協力をすることです。したがって日本との間でも貿易、通商、投資を拡大したいと考えています。As I know that you are also concerned about the situation in the Horn of Africa as regards to peace and security and stability.I want to mention few issues on Somalia. アフリカの角地帯における平和、安定、治安に皆さんが関心をお持ちだと承知していますので、何点か特にソマリアも含めて申し上げます。Somalia has been stateless and almost a failed state for the last 20 years. And now we see that there is a light at the end of the tunnel this time in Somalia.
ソマリアについて過去20年間、国家がもはや存在しないと言いましょうか、存在していたとしても破綻国家の状態が続いていましたが、ようやくトンネルの向こうに光が見え始めたかと思います。The main problem in Somalia is extremism, extreme ideology, which Al-Shabaab is heading for. And now Al-Shabaab is weakening. Al-Shabaab is on the verge of defeat because the people of Somalia is rejecting Al-Shabaab as an alternative. アルシャバブを中心とした過激派が一番の問題となっております。しかし、この過激派組織も今弱体化しておりまして、まもなくもう敗北ギリギリの直前になっております。なぜかと言いますと、そもそも国民自体が今の指導者、政権に代わってアルシャバブを受け付けていないからです。Al-Shabaab is being defeated in terms of its ideology. Al-Shabaab is being defeated in terms of security and militarily. So this is an opportunity that we have to work very hard as regional countries. So we are coordinating our efforts as IGAD and East African community to fight Al-Shabaab properly. このようにアルシャバブはイデオロギーでも負けている、治安も管理することができない、軍事力でも負けつつある、せっかくの機会ですから地域諸国が手をつないでここの機会を逃してはいけません。ここで打ち負かす適切な形で戦って抑えることが必要だと思っています。政府間機構の IGAD、 それから東アフリカ共同体 EAC、 これら力を合わせて今こそ抑えたいと思っています。 Since Somalia is also a member of the IGAD member states, we have a roadmap. We call it Kampala Accord. And according to that roadmap, we have 4 important issues that is going conducted in Somalia. The first one is security. The other 3 are political processes, constitutional process, and the reform of the parliament, as well as finally good governance in Somalia. 今申し上げたイガットの機構の下でカンパラアコード、カンパラ合意の下でロードマップが今後について示されております。ソマリアを含めて今後最も重要な4つの分野が策定されております。まず第1に治安、次に政治プロセス、あるいは憲法制定プロセス、次に国会の改革、そして良き統治。We feel that the main important solution should be a political solution. And then security will help the political solution to be implemented. 最も重要なのは政治的に改革をし解決を見出すことだと考えています。しかもそこで治安が安定していれば、その政治的なソリューションを実践に移すことにも役に立つと考えています。In political solution, there should be an inclusive process, and all stakeholders in Somalia, religious leaders, clan leaders.NGOs, civic societies, intellectuals, diaspora community, all should be included in the process, and therefore a peaceful solution should be there for Somalia. ソマリアにとって政治的な解決策が必要だと申し上げました。平和に解決をすることが重要で、インクルーシブ、すべての人が包括的に含まれる、誰もが取り残されないプロセスが必要だと思っています。しかもそのステークホルダーといいましても、ありとあらゆる、例えば宗派の指導者、あるいは部族の関係者、NGO、市民社会、いわゆる知識層、あるいはディアスポラ、国内あるいは国外に散ったような人たち、すべての関係者が含まれなければいけない。And a unified Somalia should be a solution. Therefore, areas which are peaceful but not integrated with transitional federal government like Somaliland, Puntland, and other parts of Somalia has to be also part of the process. 解決策には本当の意味で統一されたソマリアと国家が必要です。つまり、紛争が起こっていなかったとしても、連邦制度に入っていないところがあります。ソマリランドとかプントランドなどの地域が残っています。これらも手を携えることが肝心です。You know that recently there are developments in terms of security. One is Mogadishu has been free from Al-Shabaab this time.Which is very important for a political process to take place. 治安という意味では最近も前向きな動きがあります。政治的なプロセスも大変重要で、モガディシュの方でもアルシャバブを相当できています。There is also a recent development where
regional forces are coordinating to dislodge Al-Shabaab from Somalia. The Kenyans has got into Somalia because of their national security being threatened by Al-Shabaab, by kidnapping and abducting. Because you know that Kenyan economy is based on tourism, and because of that, some problems has been there in Kenya, and Kenya has got into Somalia to get a safe corridor for to curb the insurgency of Al-Shabaab into Kenya. 地域においても治安を改善する動きが最近も起こっております。例えばケニアに関しましてもアルシャバブ掃討作戦ということでソマリアに一部進行しています。なぜかと言いますと、観光客などが過激派に拉致誘拐をされまして、ケニアはもともと観光で成り立っているところがありますので、ケニアの一国の経済がアルシャバブのために大変脅威を受けてしまっているのが原因です。したがってケニアが安全回廊ともいえる場所を設置しようとして動きがありました。We felt that this is not a Kenyan problem alone, it's a regional problem. Therefore, all IGAD countries have decided that we want to coordinate with African Union mission for Somalia, AMISOM, and the Transitional Federal Government Security Forces, and all the regional governments will cooperate to dislodge Al-Shabaab from Somalia using this opportunity. 今こそソマリアからアルシャバブを一掃する機会だと考えておりますので、ケニア一国の問題ではなく、地域全体の課題として地域一丸で取り組んでいきます。ICAD機構に加盟するすべての国々でコーディネートして、またアミソ、AU の部隊、それから暫定政権 TFG、各治安部隊等々すべてが力を合わせて、今こそアルシャバブを追い出そうと考えています。We have met as IGAD member states recently. The summit of heads of state and government of IGAD has been conducted last week, and we have decided that all countries should support the operation in Somalia so that Al-Shabaab will be defeated quickly. アルシャバブが早く一掃されるようにソマリアの支援をすべての国がしなければいけないということで、IGADの首脳会合サミットがつい先週開催されまして、そこで各国の合意がありました。In this regard, my country, Ethiopia, has also been requested by IGAD member states to support the process, and we also agreed in principle to support the Somali peace process to dislodge Al-Shabaab. ソマリアの和平プロセスを推進し、アルシャバブを一掃するということに関しまして、我が国もIGADから公式に依頼を受けておりますので、掃討作戦に合意をしております。So the chiefs of staff of defense force of all IGAD countries are now meeting to strategize how to work together in one commandship through AMISOM. AMISOM should take the leadership, but all countries should support the process. So they are working out how to coordinate their efforts and work very closely in this regard. ソマリア掃討作戦という意味で、IGAD加盟国のすべての国がどのようにすれば力を調和させて、このプロセスにすべての国が参加することができるか検討中です。加盟国の今、軍統合参謀本部議長すべてが集まりまして、アミソをリーダーとして、アミソを一つの司令部として、どのような戦略を立てたらよいか、今まさに検討が進んでいます。We believe that this effort is very important. That the region, the part of Horn of Africa and East Africa, is unified in their idea, plan, and all engagements. Therefore, Somalia will be peaceful, which is very important for the global community as well. 今ご紹介したような努力がアフリカの角、東アフリカ全体の統一と和平にとって極めて重要だと考えています。イデオロギー、思想としても統一したい、いろいろな今後の国家計画、経済計画についても統一した地域となりたい、ありとあらゆる関わり、付き合い、2カ国間の関係、エンゲージメントについても統一したいと思っていますので、ソマリアの平和を実現することはこの地域だけではなく、全世界にとって重要だという意識で努力をしています。The global community is concerned because the piracy issue in the sea
of that area is very important. But the solution of the piracy is within the land, not in the sea. So Somalia has to be peaceful and stable so that piracy can be properly tackled. Otherwise, while Somalia is unstable, you cannot fight piracy from the sea. So the international community has to support, for the sake of the global peace, the Somali process, so that piracy also can take its advantage of fighting it properly. 世界全体でソマリアと周辺海における海賊問題について懸念していることも承知しています。海賊というと海の問題と聞こえるかもしれませんが、解決策は海には存在せず、やはり国土、陸上の中でソマリアの国における和平を実現することによってしか解決はできません。ソマリアという国土が不安定である限り、海の海賊の問題の解決もできません。そのために世界平和全体のためにも、海賊問題を解決するためにも、ソマリアの和平プロセスに世界中が支援することが重要です。The root cause for piracy is in the land in Somalia rather than in the sea. So the international community tries to fight piracy from the sea, where the root cause has not been touched. And it's just a painkiller, it's not healing. So we feel that the real solution for piracy is stabilizing Somalia inside. So I think the international community has to cooperate with the regional people and government to solve the problem of piracy by stabilizing Somalia. そもそもこの海賊の根本原因は海に存在しているのではなく、ソマリアの国内、陸上に根本原因があります。今現在国際社会は海賊問題の取り組みとして海で戦おうと、海で解決しようとしているかもしれませんが、それでは対症療法というか痛み止めということであって、本当の治療方法には全くなっていません。本当の意味での治療方法を実現するためにはソマリアという国内を安定化する必要がありますので、ぜひ全世界の皆様にもお願いをして、地域の人たち、地域の政府と力を合わせて国全体の和平を進めたいと考えています。As far as the Sudan is concerned, now we have two countries, the Republic of Sudan and the Republic of South Sudan. The independence of South Sudan has been concluded peacefully and democratically, and that is one very important conclusion in African history, that negotiation and peaceful discourse helps to solve problems peacefully. So this is one result we achieved in the independence of South Sudan. スーダンは今2つの国になりました。北と南スーダンと2カ国になりまして、この南のスーダンが平和的に、そして民主的な形で独立を成功させたということ自体がアフリカの歴史にとって大変重要なポイントだと思っております。交渉も平和裏に行われた、ディスコース、対話と協議も平和的に行われたこと、だからこそ平和的な解決策を見出すことができた、大変重要な達成でした。Even though the independence has been peacefully concluded, there are some issues of comprehensive peace agreement, CPA, which has not been concluded, which are pending, and those issues, if not properly handled, then can end up with clashes and violent conflict. So we have to deal with those CPA issues properly. と今、平和裏に独立を果たしたとは申しましたが、まだ残っている課題もあります。略して CPA と言っておりますが、例えば包括和平協定がまだ継続中で締結されておりません。この点について最後までしっかりと詰めていきませんと、今後、紛争、対立、暴力的な対立が起こりかねません。One of the pending issues of CPA is the ABA, the status of ABA.Which is an area in between south and north, and that has to be decided quickly and properly. Until now, there is no problem of peace because Ethiopia has dispatched a peacekeeping force in Abyei, and that force is keeping peace and stability in Abyei. But if the substantive issue is not settled properly, then I think it is a potential area for conflict.
その CPA の壁の一つとなっているのが、南と北の中間となっているアビエの地域です。これについて正しくきちんと対処する必要があります。我が国にいたしましても平和維持軍を派遣しておりまして、中身的、実質的な問題をきちんと解決しないと、本当の意味での平和と治安を実現ができないと肝に銘じています。The African Union and IGAD are working very closely for negotiation of the two parties, the Northern Sudan and Southern Sudan, on the Abyei issue. And that negotiation is going on now. この南と北の中間にあるアビエに関しまして、南と北両者との交渉に関して AU と IGAD が緊密に連携をとっています。The other pending issue as far as North and South Sudan is concerned, it's not in the South Sudan, but within North Sudan, we have the geographic southern part of North Sudan, the Blue Nile and Southern Kordofan issue. もう一つ北と南で起こっている問題で、地域としては北側のスーダンにある南部の地域に関しまして地理的にこの辺りの問題があります。The popular consultation process in this area has not been properly conducted, and there has been some violent conflict in that area, but now it has subsided. And the real issue of popular consultation in Southern Kordofan and Blue Nile has to be conducted. Blue Nile and what? Southern Kordofan. Kordofan. 南部コルドファイとブルーナイルとの間の問題ですが、国民との協議を実施していかなければなりません。これがまだきちんと行われておりませんので、これが放置されますと、武力紛争が起こりかねません。一時、武力的な紛争も続いておりましたが、現在は沈静化しています。The African Union and IGAD are trying to work closely with parties in northern Sudan, and I think that process also remains to be negotiated. AU と IGAD もこの方面で大変緊密に協力をしております。北スーダンにおける南部地域に関する当事者と南側の当事者との間の交渉について協力が続いています。Of course, it is within one country. It's not between two countries. It is part and parcel of northern Sudan. That the government of Sudan and those forces which has been fighting with southern Sudanese SPLA, those has got also a number of forces, around 40,000 soldiers, which has been fighting with the southern Sudan for the independence, now are within the North Sudan. So this has to be settled properly while one country, as one country and one state. 本質的には2カ国の対立ではありません。一つの国の中の問題になっています。北スーダンの中で分離が起こってしまっているという問題です。SPLA との間の戦いも続いてまいりました。今ではおよそ4万の部隊が各地に点在していまして、独立を求めた戦いと紛争が続いてまいりました。今それが一つの国、北スーダンの中で起こっていますが、これについても適正に解決をしていかないと火種が残ります。We hope that the two parties will settle their differences peacefully and through negotiation. And the IGAD member states as well as African Union is supporting the process of negotiation. 両所間の交渉が平和的にうまく進むことを期待しております。お互いに違いを脇に置いて和解、妥協することを期待しておりまして、IGAD と AU としても交渉をサポートしています。Apart from that, I think the southern Sudan is peaceful, and in general, the northern Sudan is also peaceful. But there are potentials, if not properly handled, that can lead into conflict. いろいろ申し上げましたが、ざっくり言いますと、南スーダンも北スーダンもそれぞれに平和ではありますが、一部問題がくすぶっている、あるいは潜在的に残っているところがありますので、それを適正に対処しないと問題になる可能性もあります。One of the spoilers of regional stability in that area is the government of Eritrea, and that is
the IGAD member states has appealed to the international community in the Security Council to handle the issue properly, because sanction has been imposed on Eritrea, earlier sanction, and that sanction has not yielded proper result. So now strengthening or enhancing additional sanction on Eritrea is going to be concluded maybe tomorrow by the Security Council. もう一つ地域の問題を起こしているのがエリトリアの政府の政権です。IGAD から国連安保理と国際社会に対しまして協力を呼びかけているところです。制裁は課されていますが、期待された成果が上がっていないこともありまして、早ければ明日にも制裁の強化もしくは追加の制裁の決議が安保理で行われるかもしれません。One of the spoilers of the Somali peace process is the Eritrean government by supporting Al-Shabaab. So in this regard, the international community has to teach Eritrea properly that they should stop supporting Al-Shabaab in any way. ソマリア問題についてもエリトリアの立場が問題を起こしています。アルシャバブ過激派を支援しておりまして、国際社会全員でエリトリアを啓蒙することによって、アルシャバブのような存在の支援をいかなる形であったとしても停止しなければならないことを教える必要があると考えています。Not only in Somalia but in Djibouti, they are sending some spoilers to spoil the peace of Djibouti. ソマリアだけではありません。ジブチに対してもエリトリアの一部が入り込みまして平和を脅かしています。You might have come across with the report of the monitoring group of United Nations Security Council that has reported on Eritrea properly, that Eritrea is destabilizing the region. 皆さんも一部報道等で聞いたかもしれませんが、国連安保理のモニタリンググループがエリトリアの状況を調査し、問題を起こしている点についても報告がなされています。We in the region, the IGAD member states, we have in one voice told to and appealed to the international community that we need peace. We don't want any destabilization in the region. What's important for Africa now is development, fighting poverty, and good governance and democracy, not destabilization. So in this regard, we are very clear in our mind and in our policy that the IGAD region has to be peaceful, stable, so that Africa also becomes stable and prosperous in development and democratization process. 今、IGAD は声を一つにまとめて国際社会に、この地域では安定を脅かすものではなく平和が必要だと訴えております。アフリカで必要なのは不安定化要素ではなく、開発、貧困の撲滅、良き統治、民主化です。これについては考えも明確で、その政策もはっきりとしております。IGAD では平和と安定が必要であると、それはアフリカ全体の平和と安定につながると、かつ経済的な繁栄と民主化の促進につながると感じています。We in the region, we didn't want to go bilaterally to any violent conflict with Eritrea. But what we did is we appealed to the international community because this is a regional peace and the Security Council has a responsibility to keep the regional peace. And therefore, I think the measure that is taken by the Security Council will help the Eritrean regime to behave and change its policy of destabilization, but come into cooperation and working together with IGAD countries for peace and reconciliation rather than destabilization. 対エリトリアで2カ国間で暴力を行使したいと考えている地域の国はどこにもありません。であるからこそ、あえて2カ国で対峙するのではなく、国際社会、例えば安保理等にアピールをしている次第です。地域の平和と安全の問題ですから、国連安保理にも責任があります。国連安保理が制裁等の措置を導入することによりまして、役に立つと期待しております。エリトリアにおいては振る舞いをぜひ改善していただきたい。政策を安定を脅かすものから協力、そして平和と和解を実現する政策に国として変えていただきたい。We appreciate Japanese government to send a self-defense force to Juba for cooperating in infrastructure development, and this is a very good move
from the Japanese government, and we commend this, and we want to support this process as regional countries, and Ethiopia in particular, because we have presence in Darfur, we have presence in Abyei, so we want to cooperate with Japanese force there, so that the intended purpose be met in establishing South Sudan as a stable government. 南スーダンの開発と安定化のためにも自衛隊の施設部隊の派遣に関しまして10番に対して非常にいい動きだと考えておりまして、エチオピアとしてもそれから地域全体としても可能な限りの支援をする用意があります。ダルフール、アビアについては我々もプレゼンスがせっかく元からありますので、ぜひ日本の皆さんと協力をして当初の目的が叶うようにしたいと考えています。Finally, I would like to say that we are in the right path in stabilizing our region, not only in peace and security, but we are moving economically in the right direction. And our economy is growing very fast in Ethiopia. We are stable, peaceful, and we are working for the peace of our neighbors and the region at large. And we also ask the Japanese investors to come in and invest in Ethiopia, because there are many countries coming and investing in Ethiopia, and Japan also has to take its share in the investment process in Ethiopia. And we request and invite Japanese private sector to come and invest in Ethiopia, and we can benefit mutually. The investors can benefit, the country can benefit, so it is a mutual benefit and cooperation. So we invite the Japanese private sector to come and invest in Ethiopia. 安定化という意味では今正しい道を歩んでいると考えています。治安平和という意味だけではなく経済成長でも正しい道を歩んでいると考えております。なので急成長を遂げていますし、より安定的により平和に向かいつつあります。しかも我が国一国だけのためではなく近隣諸国地域全体のためを考えて正しい道を歩んでいるつもりです。そのためぜひ日本の投資家の皆さんにも投資をしていただきたいと考えております。日本以外の多くの国からはすでに進出がありましてプレゼンスが大きくなっていますので、日本の皆さんにおかれましてもぜひ日本にふさわしい投資ビジネスのシェアを取っていっていただきたいと思っています。特に民間部門の皆様の投資を誘致したいと思っています。それができますと投資家のみならず国全体で相互の利益になると考えています。With these very brief remarks, I now call upon you if you have anything that you want to clarify on issues, and I will try my best to clarify those things. 以上です。何か確認と質問がありましたら回答に最善を尽くします。はい、どうもありがとうございました。大変包括的な地域情勢の説明をしていただきましてありがとうございました。いかにエチオピアがいわゆる戦略的に重要な場所にあるかということが今のお話でよく分かったと思います。Thank you very much for the comprehensive remarks. We now have a better understanding about the region, and on top of that, we do have a good understanding about the very strategically important position that Ethiopia has in the region. 申し遅れましたが、この皆さんから向かって、左側になりますか、同席していただいているのは、エチオピアのマルコス・タクレ・リケ、大使です。今日はここの席に、同席していただくことになりました。Apologies for not introducing His Excellency at the beginning. At the edge of our table is His Excellency Ambassador Tekles Marcus here in Japan. ということで、じゃあ、あとは皆さんのご質問を受け付けたいと思います。質問のある方はお近くのマイクへ近寄っていただいて、ご所属とお名前を名乗ってから質問してください。それではどうぞ。はい。If you have any questions, please kindly raise your hand. Please go forward to the nearest microphone. Please kindly tell us your name and affiliation. 共同通信の津村と申します。今日お話ありがとうございました。ソマリアに関して伺いたいんですが、今日のお話だとアルシャバブの掃討のために今後ソマリアに進軍するということだと思うんですけれど、これいつ頃からどれぐらいの期間かけて軍隊を出すかというのがもし
想定しているものがあったら教えていただきたいのと、あと一部報道で11月にすでにエチオピア軍がソマリアに進軍したというものがあったんですけど、これについての真偽というか真偽を教えていただきたいんですけれど、よろしくお願いします。Tsumura from Kyodo News. Thank you very much for the initial presentation. Two questions about Somalia. You mentioned about defeating Al-Shabaab. If there is any specific plan about your forces going into Somalia, if there are any plans, I would like to know from when or how long, if you have any ideas about that timeline. And second, it is also related to Somalia. According to some media reports, the Ethiopian forces have already marched into Somalia for the same purpose in November sometime. I would like to confirm whether this media report is true. Thank you. Thank you very much. We regional countries, we do not want to approach the Somali issue as a bilateral individual countries issue. This is a regional issue, and we want to act as a region. Unified, stable region is very important, so we want to act as a region. So the leadership that is taken by this process is IGAD as an institution that leads the process. And AMISOM, the African Union peacekeeping mission in Somalia, is going to take the leadership as far as military operation is concerned. Within the AMISOM, then other regional countries can take their share with the leadership of AMISOM. So in this regard, the IGAD countries and the regional countries requested Ethiopia to get in. We haven't yet are in Somalia. So we want to clarify to you that Ethiopian force is not in Somalia. But we are ready to go into Somalia whenever the Chief of Staff of Defense decides the necessary strategy where Ethiopia has to contribute as within the regional setting. So in this regard, we are ready to contribute. We are ready to dislodge Al-Shabaab from Somalia, but we are not taking the leadership. We are led by AMISOM and the regional forces together. All the strategies, all the tactics are designed by as a region, not as individual countries. It is true that Kenya has got into there, but even the Kenyan operation should fall within the regional plan. Otherwise, if you go disintegrated into Somalia, then you cannot get the required result. So learning from the previous experiences we have, now we want to act as a unified regional force so that we can defeat Al-Shabaab as a unit. Otherwise, Al-Shabaab can use different kinds of propaganda and different kinds of mechanisms that can disintegrate the region and the effectiveness of our operations. So it is a unified, coordinated, and politically also properly designed and militarily properly strategized program where we work as a region, as IGAD countries. So in this regard, the media was always telling that Ethiopia has got in there in Somalia, but that's not true. We are not shy of getting into Somalia if the region agrees. I mean, it doesn't matter for us. The whole issue is not getting in there or getting out of there. The whole issue is defeating Al-Shabaab. So it should be properly planned. It should be properly designed and strategized so that this time we have to use this opportunity to fully defeat Al-Shabaab. So in this regard, we know that Al-Shabaab itself is telling to others that Ethiopia is coming. And they know that when Ethiopian forces are coming, what they are going to get. That's why they are so much afraid, and they are telling all kinds of nuisances. But whatever the case may be, Ethiopia is ready to be part of the operation, but that operation should not be individually designed. It should be coordinated, and it should be very, it shouldn't be time-taking. It should be a week's time of operation to clean Al-Shabaab from that area.
shouldn't be more than 2 weeks, 3 weeks time. We know that it is possible to do that. Then the whole issue is not cleaning Al-Shabaab. The whole issue is what after cleaning of Al-Shabaab is going to take place in Somalia. So we should be prepared to engage politically as well as administratively to fill the vacuum. When Al-Shabaab is defeated and dislodged, then who's going to fill the vacuum? And how the administrative structure should be in place. All these issues are our concern, not military issue. Military is a good, part of the solution, but it's not the whole solution. So we feel that the most important thing is not cleaning Al-Shabaab. Al-Shabaab can be cleaned in 2-3 weeks. We know that. But what happens after the cleaning is the most important thing. And we are working on that, planning on that with the transitional federal government properly, so that there will be credible administration on the ground and proper service delivery on the ground, so that TFG is better than Al-Shabaab. People has to see that TFG is much more better than Al-Shabaab. 国個別で対応したいと思っていません。ソマリアに対しては地域全体の問題ですので、地域として統一した動きを取ろうと思っていまして、その場合には主導権発揮するのはあくまでもIGADという機構組織です。かつ AU の平和維持部隊であるアミソンとともに軍事作戦を主導する。軍事部隊はアミソンが主導しまして、そのアミソンの下で他の国々がそれぞれの貢献を出すという形で参加することができます。で、IGAD地域諸国から要請がありまして、我が軍も出動を求められていますが、個別に動くのではなく、あくまでも地域からの要請と地域の一環として出る用意があります。ただし、まだ報道は間違っておりまして、我が国は進軍はしておりません。先ほど申し上げた各国間の国防当局で統合参謀本部レベルでの戦略等がきちんと決定され次第、我々も進軍する用意がありまして、掃討作戦に貢献する用意はできていますが、我が国が単独で主導権を発揮しているのではありません。戦略あるいは戦術双方とも地域としてアミソンプラス地域部隊が力を合わせていきます。ケニアはすでに進軍しています。しかしそれも本来は地域の計画の一部として動いていただきたい。各国がバラバラに動きを取りますと、期待された成果は実現ができません。これまでの教訓、間違いを学習する必要がありまして、統一した動きを取らないときちんと打ち負かすことができません。一方でアルシャバブ側では様々なプロパガンダ、あるいは手口で我が方、地域の分断を図ろうとしています。それに乗ってしまいますと、我々の作戦の効果も減ってしまう。あくまでも政治的に正しく、軍事的に正しい戦略を取る必要がある。一方で、我々としても進軍することにためらいがあるわけではありません。地域の合意があれば、きちんと対応する用意はすでにできております。ただ、計画も設計も戦略も正しくなければならない。そうしませんと完全な撲滅、掃討を図ることはできない。一方で、アルシャバブがおそらく我が国がすでに進軍をしていると各方面に言いふらしているのだと思います。それは我が国がもし登場した場合にどうなるか分かっているからこそ、その恐怖の裏返しだと考えております。で、あくまでもコーディネートをする形で行います。おそらく長くはかからない、せいぜい2、3週間程度で完全に掃討はできると考えております。ただ重要なのは、いなくなればいいということではなく、その事後です。政治的に誰が真空状態を埋めるのか、どのように政治組織を作っていくのか、軍事的な問題は全体ではなくほんの一部でしかありません。掃討自体は簡単にできる、その後のことを考えています。信頼性がある政府、きちんとした公共サービスの制度を実現し、どの国民の目から見てもアルシャバブよりも TFG 暫定政権の方がいいということを分かってもらう必要がある。はい、次のご質問、どなたかありますか。Other questions, please? はい、どうぞ。どうぞ。はい、読売新聞の黒岩と申します。ですね、先ほど今統合参謀本部議長が、各国の統合参謀本部議長がですね、いろいろと調整しているということなんですけど、実際その調整が終わるまで、どのくらいかかるとお考えでしょうか。教えてください。Claria of Yomiuri Shimbun newspaper, you referred to the coordination between the chiefs of staffs of the military. Do you have any idea how long this coordination might take until they make a decision? Well, I don't think it is going to take lots of time, but it should be as quick as possible. But I cannot say
today or tomorrow, or because it is a tactical matter. It's not a political issue. So it is on technical issues that they decide on the issue, and I don't think it will take more than a week or two or so. ざっくり言えばせいぜい1、2週間ではないでしょうか。それほど長くかかると思っていません。もちろん早く決まれば決まった方が良いと思いますが、だからと言いまして今日とか明日ということも今私では言うことはできません。今検討しているのは政治的な問題ではなく戦術的、技術的な話ですので、ただそれほど長くはないと思います。その他ご質問ありますか。どなたか。はい、どうぞお願いします。印新聞の山本と言います。今日のお話にも一部ありましたけれども、北側のスーダンの南部のブルーナイルの方からエチオピアにも難民が今逃げてきている状況があると思いますけれども、今その状況、今例えば増えているのとか減っているのとかですね、どれぐらいの方が逃げてきているのか、もし把握されていれば教えていただければと思います。Yamamoto of Mainichi Shimbun newspaper, you mentioned about the Blue Nile and the region, the geographical south part in North Sudan. I would like to ask about the trends of the refugees. What are the number of the refugees fleeing to Ethiopia? What is the trend? Is it increasing or decreasing? If you have the information, please. Thank you very much. From the Blue Nile, there are, of course, refugees coming to Ethiopia. It is in the 20,000s now. But it is not increasing, even reducing, because since the fighting stopped, people want to return back to their homes. So it is reducing, and it is in terms of 20,000 when I came to Japan last Thursday. おっしゃっている通りで、ブルネイの地域からの難民は我が国に来ていますが、おおよそ2万程度だと思います。この数字は私が日本に来るために先週木曜日出発した時点でのレベルです。で、増えておりません。というか減っております。戦闘が終わっておりますので、多くの人たちは帰還をしたいと思っていますので、傾向としては減っています。はい、どうぞお願いします。時事通信の松尾と申します。都合3点お聞きしたいんですけれども、要するにアルシャバブが弱くなっている原因なんですけれども、1点目はですね、そのエリトリアの支援が減っていると、これはそのエリトリアをですね、カダフィ大佐が支援していて、そのカダフィ大佐が倒れたと、これがやはり大きいんでしょうか。カダフィ政権の崩壊というのはかなりこのアフリカの角と呼ばれる地域の安定に影響しているんでしょうか。2点目なんですけれども、やはりそのアルシャバブが弱くなってきた原因の一つに、アフガニスタンにいるアルカイダがですね、ビンラディン首領が死んだということで、弱っているのではないかと、このアルカイダの弱体化というのが関係あるんでしょうか。3点目はですね、干ばつです。雨が降らなくて大変なことになっているという、この、ことがアルシャバブの弱体化に関係あるんでしょうか。以上3点、カダフィ大佐とアルカイダと干ばつ、この辺の影響について教えていただけますでしょうか。I am Matsuo of GG Press. I have three questions, but it is all linked to one matter, which is the reason why the extremist Al-Shabaab has become weaker, as you have mentioned. So, number one, I presume that maybe the support of Eritrea to Al-Shabaab might have become smaller, and plus the fact that Colonel Gaddafi is now eliminated and the Libyan government has collapsed. Do you think that the Libyan government and its collapse has had a big impact in terms of stability or destabilization in the Horn of Africa? And second, if Al-Qaeda in Afghanistan also has had an impact onto Horn of Africa, plus the elimination of bin Laden, what is the impact, if any, into the region of Horn of Africa? And number three is the drought. We have heard that the lack of rain has caused a dire circumstance. Could this be another factor that the extremists has become weaker? Thank you. Thank you very much for your analysis. I think all of them contribute. 解析ありがとうございました。全部が影響していると思います。The days of Gaddafi
has contributed for sure, because as I told you, Eritrea is a very poor country that they cannot supply money to Al-Shabaab and armament to Al-Shabaab. It is usually acting as an outlet to some destabilizing factors in those areas like Libya. And so the change in situation in Libya has an impact. It is true. And also the days of Bin Laden, not only Bin Laden, but the Al-Qaeda's representative in Somalia has been dead, you know that. So the leader of Al-Shabaab, the military wing, is dead. He is foreigner in Somalia, but he has been killed in Mogadishu. So that also has some contribution, not only Bin Laden's death, but also his representative in Somalia also died. So this has also a contribution in itself. Of course, drought also has contribution, because Al-Shabaab is not able to, get support from the people, because people are not able to generate income to Al-Shabaab. You know, Al-Shabaab is getting nowadays Al-Shabaab is getting lots of fund from taxing and rent collection from the people of Somalia. So that also has reduced. But most of all, the main reason is the ideology of Al-Shabaab is being defeated. It's not the money or whatever. If the ideology is not defeated, then money has little to do. Because people will fight until their death if they believe that this is a true ideology. So the most important thing is the Somali people are fed up with Al-Shabaab ideology, and they are rejecting that ideology, the extremist ideology, and that is why the most important results are coming. Otherwise, whatever force you bring from outside cannot solve the problem of ideology. And money and the military force cannot change the problem of ideology. What solves the problem of ideology is that people understand that this ideology is defeated ideology. This ideology is useless ideology. Then the whole solution will start to come. We do not mean that all the people in Somalia has embraced that extremism ideology, Islamist ideology, is correct. I mean, incorrect. There are still some who believe that Islamist ideology is correct. But their number is reducing from time to time, because they understood that this ideology is not for democracy, this ideology is not for freedom, this ideology is very suppressive. And so I believe that even though what you mentioned contributes, but the main thing is that the ideology is being defeated from time to time. So that's what we have to embank on it and use this opportunity so that we can dislodge Al-Shabaab fully from Somalia. おっしゃった3つとも理由ではあります。例えばカダフィ政権の崩壊については、エリトリアも貧しい国ですから、もともと軍事力あるいは武器、資金などの手当が自国だけでできたわけではありませんので、しかもリビアの不安分子等がエリトリアを拠点にしていたというつながりでして、リビアがダメになったということは大きなインパクトがあったと思います。またビンラディン本人が亡くなったことだけではありません。アルカイダソマリア代表のエル・ダルウィンも命を落としています。モガディッシュで殺されました。また干ばつもおっしゃった通りです。そもそも徴税あるいはレント等を徴収することによってアルシャバブは資金源としていたんですが、干ばつによって地域住民と国民の所得がないということで、アルシャバブ自体が資金不足に陥っているという原因があります。ただ金ではなく軍事力ではなく、やはりイデオロギーの敗北が最も大きな関係だと思います。逆にイデオロギーが地域国民にサポートされていた場合には、金があろうとなかろうと関係がなく、それは生き延びてしまう。
もしイデオロギーを国民が信じていれば、おそらく命を懸けて戦い続けてしまうと思います。肝心なのは国民がもう飽き飽きとしていると、国民が過激的な思想を拒絶しているところがポイントで、だからこそ今こういう展開になっています。外部からどれだけ武力を行使しようと、あるいは力ずくで何かしようとしても、地域の人がイデオロギーを信奉していたらどうにもなりません。イデオロギーが生きていれば、金といい、軍事力といい、全く有効ではない。国民がアルシャバブが述べているイデオロギーはもう打ち負かされたものだと考えている。あれを従っても意味がないと、国民が考えていることが一番大きなファクターだと思います。だからといいまして、過激的なイスラム思想をすべてのソマリア国民が放棄したと言っているわけでもない。確かに信じ続けている人はまだいるかもしれませんが、日々刻々と信奉している人たちは減っていると。あのイデオロギーをフォローしたのでは、民主化にならない、自由にならない、どちらかといえば抑圧的であるということを多くの人たちが分かってきている。だからこそ、この機会を我々がっつりと掴んで、行動を始めて、もう完全に完璧にこれっきりということで相当しなければなりません。その方では次、最後の質問にしたいと思いますが、質問ある方、どうぞ。This would be the last question. はい、どうぞ。個人会員の末次ですが、東南アジアでもあれですね、マラッカ海峡の盗賊とか同じような問題がありまして、日本の場合はこの ASEAN あるいは ASEAN プラス3あるいは東アジアサミット、こういうこのところに参加をして協力してますけれども、この場合もやはりインドネシアとかマレーシアとかシンガポールという非常にこの地域の ASEAN なら ASEAN を支える一つの姿、形、力っていうものがある程度我々にも理解できるということが非常に前提になっておりますが、さっきからおっしゃっているIGATTを通じたこの本懸案の解決というアプローチではですね、そういう中心国っていうのはやはりエチオピアであり、あるいはケニアであるという具合に考えていいんでしょうか。ちょっとそのメンバーの主力となるメンバーを教えてください。I am Suetsug, a freelance member. You have mentioned about the piracy and the destabilization factor in your region. We have similar issues of piracies, for example, in Southeast Asia, like the Malacca Straits, for example. In our region, we have ASEAN, ASEAN Plus 3, or the East Asia Summit. We have such institutions like your IGAD in the region. But in ASEAN, what is different is there are visible, strong powers taking the leadership in this region. For example, Indonesia, Malaysia, Singapore, because they are visible, because they are showing their force and their physical shape. We can see that they are taking the leadership. But in the case of IGAD, I would like to know who exactly are the leading countries or the leading members in your approach. Am I correct to assume that after all it is your country, Ethiopia and Kenya, that will be the main members, although you say that it is an institutional approach by IGAD? Thank you very much. Sharing the experience of the Asian countries. But in Africa, I think this time, you know that Ethiopia is a landlocked, and we do not have forces in the sea to fight with piracy. We depend on the forces outside as far as the sea is concerned. What we can contribute is on the land of Somalia, so that the main issue, the main root cause is there in Somalia itself, Somalia proper, not in the sea. Kenya has got a navy that can support the process in the sea. So we have no competition in this regard. And what we see is the international, no more than the region, that area is used more by the international community than the regional people at large. So we feel that the international community has to coordinate themselves, because that's a route line for all movements in the international corridor. So we, as a matter of fact, logistical problems are there, financial problems are there. We cannot go and fight in the sea, the piracy, while we do not have proper schools at home. So you have to see our position.
First, we have to give to our people proper schooling, proper drinking water, proper, health facilities before going to fight into the piracy issue in the sea, which is money intensive. So we don't have enough resource to fight there. So we focused on the land, and also we focused on our internal development rather than giving our meager resources into the sea for fighting piracy, which is not our main problem at this moment. So we are so much conscious when we put our resources in places. But the international community has enough resource, and they have to coordinate. The big countries, including Japan, they have to coordinate their efforts and fight the piracy in the sea. We can lend our hands because that's territory of our region, but we cannot fight as masters in that region. It's a little different from what you mentioned in Asian countries, because that's their own problem, and they have also resources to fight. And we don't have that resource to do that. So I thank you. ASEAN あるいはアジアの経験をシェアしていただきましてありがとうございました。ただ、やはりアフリカとは状況が違うと思います。まず、我が国については、内陸国、海が今は接していません。そういうことで、海軍もありませんし、海に直接我々が海賊対策で何かできるわけではない。その海の方面については国外の力に依存することになります。我々が貢献できるのはあくまでもソマリアの国内陸上においてで、先ほど申し上げたように根本原因は国内にあるので、そちらで貢献したいと思います。ケニアについては海軍があるので、海における必要なプロセスをサポートすることができると思うので、こういう意味でケニアと我が国が競合しているということはありません。一方で、海賊が頻発している海域については地元住民よりも国際社会にとって死活的に重要なわけで、皆さんにとっての航路として非常に重要なわけです。国際的な回廊ですから、その点についても国際社会の役割が大事だと考えています。物流という意味でも、あるいは資金不足という意味でも大きな問題となっています。で、我が国に関して言えば、海賊と戦うどころか国内で十分な学校がないという状況から鑑みて、まずは海に出て行って金がかかる海賊との戦いを行うよりも、国民の教育、衛生的な水、保健サービス等を先にしなければいけないことがあります。なので、まずは国内内部での開発を重視しています。ただでさえ足りない資金を闇雲に海賊対策に充てることはしたいと思っていません。そもそも海に接していないわけで、海賊問題は直結した我が国国内で起こっている問題ではない、とも考えています。そのように大変厳密に冷静に計算をして我が国の限られたリソースを配分しています。一方で国際社会、特に日本を含む大国においては状況が違う、リソースも資金もあるはずです。なので海賊対策についてぜひきちんとコーディネートした動きを取っていただきたいと思います。それに関しては領海あるいは領土が近いということもあるので、我々も必要な手助けはしたいと思いますが、主導権を握って海賊と戦おうという意図はありません。その点がアジアと違うと思います。教えていただいた ASEAN あるいはこの地域については、皆さんはリソースもあるし、戦う問題もあるし、皆さんの地域そのものの問題だと思うので、その点が違ったと思います。はい、大臣、今日はどうもありがとうございました。地域の情勢がよく分かりました。それでは最後に大臣に。Thank you very much. We now have a better understanding about your region, and this is our practice to give you a little present. Thank you very much. どうもありがとうございます。May I give you also for it? Thank you very much. Thank you. どうもありがとうございます。Thank you very much.